da ni nôl am gyfres 2, dwi'n barod I fynd. O'n i'n dweud, dwi'n yn poeni am giro blwyddyn dwytha, ond tro ma, dwi'n fel, oedd hynna'n brifo flwyddyn dwytha, dwi'n rili eisiau curo tro ma. Oedd cyfres 1, dwi'n meddwl, yn llwyddiant fwy nag oedd neb o'n ni wedi gallu meddwl oedd pawb ar y stryd eisiau siarad amdan y llais efo fi. Oedd yn atgoffa fi o pan o'n i'n chwarae pêl-droed I Gaernarfon, a dweud y gwir. O'ch di methu cerdded lawr stryd Gaernarfon heb rwy'n yn sôn amdan y result. Dwi'm yn gwybod os dwi eisiau clywed genre gwahanol eleni, ond so'n neis clywed mwy o acena o'r gogledd. Oedd Bryn yn pwysio bwtwm o bob tro, o'n i'n pwysio bwtwm fi. Dwi'n meddwl bod Bryn just I troi achos bod fi di troi. Ac oedd o wastad yn cael y cystadleuwr wedyn, so y pitch ydi o. Be dwi'n ddeud wrth y person ar ôl fi droi I wneud yn siŵr bod nhw'n dewis fi. Mae gennau label y recordio. Label y recordio fi. Gennau label y recordio. O'n i'n deud pawb bod gennau fi label y recordio flwyddyn dwytha, ond tro beth tro ma, dwi'n meddwl bod fi'n mynd I gadw hwnna un bach o minimum achos dwi wedi dod yma I giro tro ma, felly dwi jyst yn mynd I ganolbwyntio ar cael pwy dwi isio. Dwi'n gwybod lle eisiau I le flwyddyn dwytha, felly tro ma dwi'n mynd I wneud siŵr bod tîm O's digon da I giro'r cystadleuaeth.